akhensa ku va mpfuleli channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Ni la ku vulavula hi mhaka leyi or ni la khumba mhaka leyi. Xana loko va ku va ka nyimbanyimba va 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 kha va vula mani? Loko va ku va ka nyimbanyimba va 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 kha va huma hi kwihi or va va kha va ta hi kwihi? Va ka nyimbanyimba va vula laha mhana mina va humaka kona, laha mhana mina va nga tswaleriwa kona. Loko va ku va ka nyimbanyimba ve le ku teni mindzuku va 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 kha va vula mani? Va vula vatswari va mhana mina, va vula vo malume or va vula vo mhansongo or va vula vo mhanuhulu. Hi vona yini? Hi vona va ka nyimbanyimba. Rito leri ra ka nyimbanyimba minkama mo tala va ri tirhisa loko ku ri na yini? Mi kuma ku ku na xihlangi xa ha ri xitsongo xa ha ku velekiwa xi na vo ma 3 months, ivi va ku yini? Va ka nyimbanyimba va ri va tata va ta vona n'wana. Kumbe loko mi kuma ku i tikhomba, ivi hi mi givela ku cineriwa, ku loriwa, ku endliwa hinkwaswo, va ku va ka nyimbanyimba va ri va tata hi sonto. Kumbe ku ri swigamatshuku va ku va ka nyimbanyimba va ri va tata mindzuku na vona. Loko va ka nyimbanyimba va ta va khome yini na? Va ka nyimbanyimba loko va ta va khome byalwa bya xintu, va ta va khome tibiya, va khome ti-cold drink, va khome tihove, va khome tshopi. I va ka nyimbanyimba valava. Va ta va khomeni? Va khome na miceka na machali. Loko va fika laha a ni va ta fika va mbarisa ntukulu. Loko va heta ku mbarisa ntukulu va mbarisa mani? Va mbarisa mukon'wana na n'wana wa vona. Ivi va hetelela va mbarisa na vo maseve wa vona loko ku ri ke ni va hanya laha misaveni, ku nga mani? Ku nga kokwani xinuna na kokwani xisati. Ivi va mbarisa na mani? Va mbarisa na vo hahani va kwala mutini loko ku ri ke ni va kona, na vo papatsongo va kwala mutini or va papahulu va kwala mutini. Loko va ri kona hi va vitana va ka nyimbanyimba. Mi nga yi mikisi. Ku na n'wana ta ni byela ku why loko ku hluvuriwa or ku ri na tiphati va ta va lavaya hi va vulaka va ka nyimbanyimba. Loko va ta hi leswiya a hi swi weli kona ka nyimbanyimba, because lahaya loko ku twiwa hi ku hluvula ku va ku te vanhu vo hambanahambana, vo maseve ve le kwihi ku va ku mikisaniwe. Mara loko hi ku va ka nyimbanyimba hi vona va nga ta va va khome xiteji va ri voxe. A va disturb-i hi munhu kwalano, hi vona va lawulaka xiteji. Ende va ka nyimbanyimba loko va tlhelela kaya va tlhela na timanga, va tlhela na tihove loko ti ri kona, or na tshopi na cold drink na mitombo. Ku loko va fika le kaya le, loko ku ri ke ni mukhalabye a nga tangi or mukhegula a va tangi, vatswari va mhani a va tangi le ka va ta fika va va vikela va ku hi fambe kahle le ka nyimbanyimba ka Maluleke, va hi wise na milongo hi lowu. Hi swona va swi vitanini va ka nyimbanyimba. Hayi ku mi mikisela swilo. Ku na va ka nyimbanyimba, ku na va ka va maseve. Ivi ni hi paka futhi laha ni na xitandi. Loko ni ri na xitandi xa mina, loko va ta le xitandini xa mina va ku vusati wa mina va ya kwihi? Va ya kwihi? A ka nyimbanyimba. Va le xitandini xa mina va ri ya kwihi? A ka nyimbanyimba. Hi ya vona ntukulu, hi ya mbarisa ntukulu or hi ya endleni ka ntukulu. Va ta tanihileswi ni nga hlayisa swona va ya kwihi? Va ta xitandini xa mina. Ivi mina ni ta rhumela vanhu or ni foyinela a xikhulu le kaya ni va byela ni ku va ka nyimbanyimba va ri va tata hi date ya so va ta ku voneni ka vatukulu. Ivi le kaya va lunghisa tihove, va sweka matshopi va yini, va tisa laha ku va ka nyimbanyimba va ta kota ku tlhela na swona. Kumbe loko va tsala ejaratini va kota ku tlhela na swona. Mara ku na ku va ku va ri vokokwani wa mani ve le ku teni, vo maseve ve le ku teni. Ve le ku teni vo maseve ku swo fana na loko va ta ka hina a mutini wa mina. Se ni ta yi cincanyana kona. Loko va ta ka hina a mutini wa papa na mhani, loko va ta va ri hi ya ku voneni ka vo maseve, hi ya ku pfuxeleni ka vo maseve, ve nge vuli va ku ya ka nyimbanyimba. Va ri hi ya ku pfuxeleni ka vo maseve, hi ya vona maseve. Mara loko ku ri ke ku ta hi nkarhi mi kuma ku ni le ximutanini xa mina that's why leswi ni rusaka swona va ta ku hi ya ka nyimbanyimba. Se mi kota ku mi swi hambanyisa leswi nyimbanyimba na vo maseve swi nghenelela kwihi. Na khensa ku va mi langutile, dankie.